Tumakder tayo amin kakabsat. Ipangag na kami kadi, o pastor ti Israel, denggen na kami, sika amang idaldalan iti arban mo, sika as itutugaw iti tronom iti rabaw dagiti kerubim. Ipakitam ti ayat mo kadagiti tribo ti Ephraim, Benjamin ken Manases. Ipakitam kadi ti pigsam kada kami.
umay na kami kadi salakan. Isubli na kami kadi, O Diyos. Iparangarang mo, ti panagayat mo, tapno maisalakan na kami. O Apo, Diyos, sa manakabalin amin, kasanupay kabayag, ngagtalinaed, ti pungtot mo kada kami, kasanupay kabayag, sa munto'y pangag, dagiti kararagmi. Gloria kumaken Ama, en Espiritu Santo, kasano iniugma, kastangang nanayon, humalaeng. Amen. Amen. Agkararag tayo. O bendito ken managayat nga amami, may daydayaw launay o Apo Diyos, itinasantuan nga nagan mo. Agyaman kami launay ken ka o Apo Diyos, iti kinaimbag ken kinamanagayat mo kada kami. Aduman yan o Apo Diyos, iti babak ken nakabasbasulan mi ken ka, iti napalabas nga aldaw, tinapalabas nga lawas. Ngem Apo Diyos, anyan nga kinamanagayat mo, taagnanayon lataw Apo, iti presensyam, iti biyag iti tunggal may sa kada kami. Ket indanon na kami manen o Apo Diyos, iti daytoy nga aldaw, addan ti baro nga biag, ken salunat, nga umay manen nagdaydayaw, iti daytoy balay ti kararag mo, Apo Diyos. Dawaten mi nga rod o Apo, pagarawen nyo manen kadi iti Espiritu Santo mo, Apo Diyos, tapno iti mensahe manen nga manggigan mi tatang aldaw, babaen dagitoy nga kankanta o Apo Diyos, iti koro, ket mainayon nga bendisyon, iti biag mi manen, ket mang paregta ken mang parag-upay o Apo Diyos, iti puso ken pamati mi, nga agtulnog ken agaramid laeng kadagiti pagayatam. May daydayaw launay itinagan mo o Apo Diyos, dagito iti dawat ken araraw ken pagyamanan mi, tinasamit nga nagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Sitayo amin ti amami. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, umay kuma ti pagariam, maaramid kuma ti pagayatam, no kasano sa dilangit, kastamet dito'y daga. Itdem kadakam, titaraon mi, itinaldaw, ket pakawanen na kami, kadagiti basbasol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami yeg, ti panakasulisog, no di ket ilisi na kami ti dakes, takukwam ti pagariam, ti panakabalin, ken ti gloria nga agnanayon. Amen. Dengue mo Apo, Dengue tawad mi, ipangag mo kadi, arararawi. Amen. Denggenyo ti kinunani San Juan, gapu iti kasta unay apanagayat ti Diyos iti lubong, inted na ti bugbugtong nga anak na tapnon ti siya sino man amamati kenkwana, saan amatay no diket agbyag nga agnanayon. Ta saan nga imbaon ti Diyos ti anak na ditoy lubong, tapno ukumen na ti lubong, no diket tapno isalakan na. Aramaten tayo nga rod, daytoy akanito itinaulimek apanagkonfesar. agtugaw tayo kakabsat. Ket no siya sinuman, ti adda kabailan ng agparintumeng, kadagiti na iranta nga pagparintumengan, dita sangwanan ti tugtugaw yu, ket mabalin na nga ramiden daytoy, bayat iti inna panagkonfesar, iti sangwanan ni Apo, ket itinalinaay nga tukar dagitoy nga organista ken daytoy nga tuktukar kada tayo, ket mabalin nga isu ti mangdanggay babaan o kabayatan ti intay panangipeksa ken Apo dagiti banbanag nga saan amayan nurot tapno iti kasta maikari tayo ken kuana.
Agkararag tayo. Managparabor kenayat unay nga amami nang ipaay tibugbugtong nga anak mo. At tuy kami manen na dumadawat iti kaasim apamakawan kadagiti adua paglablabsingan mi. Pudnuwa po asaan kami ang maikarikan ka, gapo iti kinarugit mi. Isungag bababawi kami, tapnon mayan nurot kami, iti pagayatam, babaan, iti panangdalus mo kadagiti puspuso mi. Wena po, daton mi ngarod, iti bibiyag mi kan ka, mangnamnama, babaan, iti panakabalin, tinasantuan nga espiritum, ket maaramidan mi, ti agayat, kadagiti padami, akas panagayat mi ken ka. Amen. O Apon, iturong nakatken ka, palanasem ti dalan ko. Pagranyagem kadrupam kanyak, tapno sikati pagnaedak. Amen. Tatangarud ti panangpasged iti maikupat a kandela iti Adviento, babaen iti Lariosa family. Hello. Ita iti may kapat a Domingo ti Advento, Domingo iti ayat. Iparangarang ni Apo Jesus tinasuding ayat ti Diyos, isut Diyos ti ayat, ang nagbalin a tao, isu nga iti amin a mamati ken agbibiyag ken kuana, agbiag ti ayat. Ti ayat, isut mangbalbaliw ken mangpasudi iti amin a banag, awan patinggana. Ita nga aldaw pasgedan tayo, ti kandela, amang palpalagip kada tayo, ti ayat ti Diyos. Pagyamanan tayo, ti namnama, nga imparan ti Diyos kada tayo, iti kapya nga impariknana, ti rag o ken ragsak, nga imparukpok na kadagiti puspuso tayo. Ken iti ayat nga isut ng subot kada tayo, ken iti pangiturong na kada tayo, iti pudpudno adalan. Agkararag tayo, O Diyos ti ayat Emmanuel, ipaay mo kadi itilawag kadagiti puspuso ni itaa ka nito. Ket badangan na kami ngagsagana iti yaay ni Kristo. Ipalubos mo iti panagnaed ti pudpudno nga ayat iti intero a pagkatao mi. Iti inkam panagdaydayaw, rambakan mi daytang ayat mo. Tapnon maiwaragawag mi met daytang ayat kadagiti amin a pinarswam, ita ken iti agnanayon awan inggana. Amen.
Pagyamanan tayo kakabsat, iti panang pasged, iti may kaupat a kandela, iti adbiento, nga mangiparparangarang, iti yaay, iti kapaskuan. Tapudno launay kakabsat, nga sakbay, ngagpaskwa, katupat, a Domingo, sakbay, ngagpaskwa iso, ti panang celebrar, wenno panang rambak tayo iti adbiento. Isungat daytoy ngagsapa pagyamanan tayo iti Apo a Dios tayo. Gapu iti parabor sa lunat ken biag. Ken kastamet iti panawen nga isu timpaay nakadatayo ken gundaway. Tapnon intayo aglangen-langen ngagdaydayaw iti nasantuan anagan na. Babaan itagmaymay sa iglesia tayo, ang Metodista dito'y sentral kakabsat. Agraman, iti ministerialista, ken amin a pamilya na daytoy. Ket maminsan pa'y kablaawan da kayo, iti naimbag natal na, ken narambak nga agsapayo. Amin. Ken kastamat no kasano itintay panang kablaaw kada kayo, kablaawan tayo met dagiti kakabsat nga awan iti gundaway da nga makipaglangan-langan iti daytoy nga agsapa kada tayo. Tamo tayo laun unay nga adu dagiti kakabsat nga agbuybuya kada tayo babaen iti daytoy nga teknolohiya. No sa dinnoman ti ayan nyo kakabsat ita probinsya wenno adda kay sabaling nga nasyon, wenno balaso iti taaw, babaen iti teknolohiya, ken daytoy agimong ti Ilocano ket kablaawan da kayo, amin nga awan labas na. Iti narambak ken naragsak, nga agsapayo, wenno orasyo. Ken kastamet, iyon unamin, Merry Christmas and a Happy New Year. Kada kayo amin. Wen kakabsat, no kasano tayo nga kablaawan pasangbayan iti tunggal maysa. Ket no kasano tayo nga indingan iti padanon ni Apo kada tayo ita babaen dagiti sasao nga iwaragawag babaen iti kankanta. Ket kiddaw ko wenno idawdawat tayo ken Apo nga isuna kuma ti madda nga mangibabaet kada tayo wenno agtaeng kadagiti puspuso tayo. Tapnon dagitoy nga sasauna ket masalimet-metan kadagiti kaungan tayo ket isunto iti mangipaay iti rag-o ken ragsak bayat iti intay panangrambak iti daytoy nga kapaskuan. Wen kakabsat no kasano nga kablaawan iti tunggal maysa nga daditoy ket kaya tayo met nga kablaawan dagiti kakabsat nga isuda ket sumangbay iti panagkasangay da ken aldaw iti kalaysada. Rayan dagitoy kakabsat nga kas iti gagangay ket diakon nga basaan ti tunggal maysa kadakwada no di ket addada kadagiti screen ket no siya sinuman kada kayo kakabsat iti adda ditoy nga agkasangay iti daytoy nga Domingo wenno sumangbay iti aldaw iti kalaysada ket adtoy kami nga sirarag-o siraragsak amang kabkablaaw kada kayo iti naragsak ken naimbag nga aldaw iti pannakaiyanak iyo ken kastamet iti aldaw, iti kalaysayo. Itinagan ni Apo tayong Jesucristo nga isut kang runaan ken iti daytoy nga gimong kunat Ingles happy birthday and happy anniversary sa inyong lahat. Ket no kasano tayo nga kablaawan dagitoy nga kakabsat tayo ket siyempre isarsaruno tayo dagiti kidkid daw wenno dagiti karkararag tayo. Asapay kuma
Ta iti baro abiyag, baro atawan, nga isu timpaay ni Apo kadatayo. Ayan. December 20 kakabsat, ikabsat nga Eldridge and Michelle Lariosa. Palakpakan tayo man. Mabalinda nga tumakder. Dagitay ni nagsindi tatay kakabsat. Isu da dagita iti dumteng wenno sumangbay. Kastamat ni Reverend Carlos and Eloisa Onilia this coming December 23rd. Happy wedding anniversary. Dagita kakabsat. At Reverend Romeo and Telma Miguel, December 23rd. And Ronald and Rosaline Romualdo. And of course, Oliver and Melody Llanos. Happy anniversary po sa inyo lahat. So nga rod, nakas itimbagak itatay, maminsan pa'y kablaawan da kayo, itinarambak ken naragsak nga aldaw, iti panagkasangay ken aldaw, iti kalay sayo. When kakabsat, kayat kulay nga ipakaammo ti sumagmamano, tapno iti kasta tintay, panangrambak iti daytoy nga kapaskuan, wenno iti intay panagigimong babaan iti kunkuna tayo nga simbang gabi. Into no bigat ket si tayon to iti mangipangulo iti intay simbang gabi wenno intay panagrukbab. Babaan iti anak nga isut ipatulod na kada tayo. Awan sa bali iti kabsat nga ni kabsat nga alfa isuti agsarita kada tayo wenno mangipaay iti mensahe. Kiti sungarod nga namnamain mi nga babaan dagiti donasyon iti tunggal maysa ket danto si tayunto kakabsat itagpakan into no bigat. Ket no kayat yun to pa iti mangidonar, no anyan to manday ta nga kayat yung idonar, tapnon ad-addan to pa nga agragsak tayo, wenno agragsak to met iti ni buksit tayo, ket mabalin yung tulatamet nga idonar, sakbay nga intay agpaluto, wenno gumatang iti intay ipakan into no rabii no bigat. Ken kastamet kakabsat, may sapay nga aldaw, iti pangipanguluan, dagiti Ilocano, malaksid into no bigat, that is 19, into no umay nga 22. Duwa nga rabii, iti intay panangipangulo, wenno iti intay iti partes, dagiti Ilocano. Nagbibinunutan kami, iso nga awan, iti may laklaksid. Isa kami amin, iti ministerial. Tapnon iti kastaket, no anyan dyan nabunot mi nga number, iti aldaw, ket isu, iti masurot. Iso nga nabunot, iti 19, ken 22. Dayta nga rabii, isu, iti intay, panangipangulo itintay panagrukbab when panagsimbang gabi. Kiti sungarod kakabsat no da panawan nyo when da gundawayo nga umay alas 7 iti rabii dayta kabsat. No manpay amu tayo laun unay nga sobra iti traffic ngem adulat tamet kakabsat dagiti umay nga makipag-gimong iti dayta nga rabii kalpasan iti duwa nga rabii. Ken kastamet kayat ko nga ipakaamupay nga inton umay nga Paskwa. Join service daytoy kakabsat iti alas 9. Ket daytoy nanumong adipen ni Apo iso iti napili nga agsaritan to kakabsat. Iso nga sapay kumat adda kayon to pay ditoy. Ta adun dagiti nagaw-awid kadagiti probensyada tamu tayo unay ta uray itapay laeng ket kapansin-pansin nga adu dagiti kararwa ita kaabayo nga diyo makita. Ayan. Ngem no man pay kasta
Kalpasan, iti Paskwa, ket addanto manen kakabsat sumaruno nga service tayo, iti kunkuna tayo nga covenant service. Join service to manen dayta, and that is December 31 o 31st, alas 9, iti bigat. Ket no da kayon tumanen, dito kakabsat, tadi kay pa'y nakauawid, ket mabalin yun to ti sumarungkar, when no mabalin yun to ti umay makipag-gimong iti dayta nga year-end service po tayo, iti daytoy nga tawen. Ken kastamat, into no baro nga tawen, iti January 1, regular service to dayay to kakabsat, no mampay communion iti 31, that is Saturday, ken dayta nga January 1 o January 1st, ket Sunday, communion service regular to dayta kakabsat. Dagito lang iti kayat ko nga may pakaammo kada kayo, ket sape ko ta itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo, ken iti kaadda na kada tayo, kunangarod iti kanta, akan kanayon ko nga may bagbaga when no may message kada kayo, ti Diyos alwadan na ka, kan kanayon iti inaldaw. Agtultuloy tayo kakabsat. Iti epistola, ket maadaw iti Roma, iti umuna nga kapitulo, iti umuna aginggana iti 7 nga bersikulo. Siak ni Pablo, may saak nga adipen ni Kristo, Jesus ken apostol a pinili, ken inayaban ti Diyos, amang ikasaba iti naimbag adamag na. Nabayagen nga inkari ti Diyos, daytoy naimbag adamag a nailanad kadagiti nasantuan a surat. Inaramat na dagiti profeta amang ipakaammo iti daytoy. Daytoy naimbag adamag isu iti maipapan iti anak na, ni Apo tayo a Jesucristo. No maipapan iti kinatao na, nagtaod iti kaputotan ni David. No maipapan iti panagtaod na iti Diyos, ken kinasanto na ipakita babaen iti naindaklan apan nakabalin, nga isu ti anak ti Diyos, gapu iti panagungar na. Gapu ken kuana, inted ti Diyos kanyak ti gundaway nga agbalin nga apostol, itinagan ni Kristo. Tapno idalan ko amin at tao amamati ken agtulnog. Nairaman kayo dita Roma nga inayaban ti Diyos, tapno agbalin kayo akukwa ni Jesucristo. Daytoy tigapuna a nagsuratak kada kay amin nga adda dita Roma, da kayo nga ayaten ken inayaban ti Diyos nga agbalin at tao na. Sapay kuma taparabor ken talna, ti itited kada kayo ti Diyos nga ama tayo ken ni Apo Jesucristo. Tumakder tayo amin kakabsat. Iti Bangilyo ni Apo tayong Jesucristo, babaan, iti panangisurat ni San Mateo. Iti umuna nga kapitulo, manipod iti 18 a bersikulo aginggana iti 25. Akastoy iti kunkunana. Kastoy iti pakasaritan, iti panakayanak ni Jesucristo. Naitulag ni Maria nga inana amay asawa ken Jose. Ngem sakbay iti panagkasarda na amuan amasikugen ni Maria babaen iti panakabalin iti Espiritu Santo. Agsipod tanasing patalalaki ni Jose ang nakaitulagan na, ket di na kaya tamay babain ni Maria. Pinanggep na nga isina asililimad. Ngemi panpanunutin na daytoy, nagparang ken kuana ti anghel ti Apo iti maysa tagtagainep. Kinunana, Jose nga anak ni David, di kaagamak amang ikasar ken Maria, taarami ti Espiritu Santo, ti sikugna. Ipas ngaynan to iti maysa lalaka, ket panaganam to iti Jesus, agsipud ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da.
Naarami damin daytoy tapnon matungpal itin sao ti Apo babaan iti profeta. Agsikog to iti berhen na balasang ipasngay nanto iti maysa lalaki ket panaganan to iti Emmanuel akayat na sa uwan adda kadatayo ti Dios. Idi nakariing ni Jose tinungpal na itimbagay ti anghel ket ingkasar na ni Maria. Ngem, saan na dininaan ni Maria sakbay anang ipasngay iti anak na lalaki a pinanaganan ni Jose iti Jesus. Dagitoy iti sasao ni Apo, kadagiti anak ni Apo. Amen. Itnem ti tinapay ti biag Apo, amay pa ito'y kararwa, kas panang ted mo jay, den at baybay, kadagiti tao adu.
Maminsan pa'y kakabsat, ipaay tayo man iti na ragsak nga panag palakpak tayo, may dayo launay iti Apo Diyos iti impaay kanin sagot kada tayo iti koro, iti kantata tayo tatanga Ilocano worship service. Thank you so much, choir. Ket adapay maysa nga naisingsingayan nga kanta kakabsat nga maipaay kada tayo itata babaen dagiti Children's Choir or CUMC Junior Choir. Yan. Palakpakan tayo dagiti ubing kakabsat.
Thank you so much, CUMC Junior Choir. Kakabsat, daytoy iti panawen iti intay panagyaman, idaton tayo kadi dagiti apagkapulo, karkari sagsagot ken datdaton, agraman iti para kadagiti paaramid, akasapulan iti iglesia, apagyaman bayat amakan kanta ti himno, ket maawis tayo nga umasideg iti sakaanan ti altar bayat iti kararag. Maawis met dagiti agtarigagay, ang mga ramat iti online banking, ket mabalin tayo iti agidaton babaen iti bank account ti Central United Methodist Church ana iparang kadagiti screen tayo. Dakay mapagtal, kan kenagbaligi intay, jay Belen makipagragragsa. Ori dagiti angeles na yanak, agdayaw tay kenkwana, agdayaw tay kenkwana, agdayaw tay ken Kristo nga po. Dakay aboy buyot, dagiti sin kay metagday na yaken kuana. Ikatatayan, gloria ti Diyos kangatuan, agdayaw tay ken kuana, agdayaw tay ken kuana, agdayaw tay ken Kristo nga po. Kablaawan na ka, arian ay anak ni Diyos nagbalinen na lasan. Ken ka Jesus maite dayaw ken dayak, agdayaw tay ken kuana, agdayaw tay ken kuana, agdayaw tay ken Kristo nga po. Nagkararag tayo. Iti daytoy nga kanito o Apo, kastalaunay, itingkam panagiyaman, tapudpudno laon unay nga sikalaeng iti maidayaw. Agyaman kami, tainik ka na kami manen, iti gundaway, ngaglangin-langen tapnon, agmay-maysa kami, itingkam panag rukbab, iti nasantuan nga nagan mo.
Isungunan nyaman, O Dios, dagiti amumia pamuspusan, tapnon dayawan da ka wenno ingkam pasantuan day tanagan mo, ket sapay ko ma, taklunem dagitoy nanumong ingkam na bailan, tapod no laon unay, nga saan kami nga may kari iti sangwanam. Uwena po babaan dagiti kankanta. Ken dagiti anak mo nga inikam iti talugading iti kastoy apaset. Iti anyaman o apo nga impaay mo nga parabor kadakwada. Ket sapay ko ma. Tadaytoy nga ministeryo nga isu o Dios impaay mo ket ad-addan tupay nga dumadakkel wenno lumawlawa. Tababaan kadakwada, adu dagiti ni karkararwa o apo nga maragragsakan. Gapo kadagiti sao babaan iti kanta nga isut impapaahida. Dagitoy nga anak mo nga isut inaramat mo itata nga mangiwaragawag o apo. Dagiti na indaklan kinasantuhan nga sasaom babaan iti kanta. Ket sa limit matan ko ma, babaan iti panakabalin iti nasantuan nga espiritum katisut ag talinaed ken agnaed kadagiti kaungan mi tadagitoy nga sasao apoy sunto iti mangparag-o wenno mangparagsak ken mangparangay iti pamati mi kabayatan ti ingkam panagdaldalyasap iti daytoy alubong. Isu nga dagitoy nga anak mo, apo, bendisyonam iti bibiyagda. Ken kastamat no kasano tingkam panagyaman babaan iti panagdingdingeg. Kadagitoy asasaum wenno kankanta. Agyaman kami met kadagiti adu adat daton kastamat dagiti apagkapullo karkariken sagsagot nga isu o Dios impaay dagiti nga anak mo para iti maaramid iti iglesiam ken iti ministeryum. Ket no kasano itingkam panagyamyaman o apo babaen kadagitoy ket sapay kuma tad-addan tupay nga umat-atidog iti biyag rumangay dagiti biyag dagiti nga anak mo bayat ti inda panang daldalyasat iti daytoy nga lubong asirarag o ken si ayat ngagserbi iti iglesiam ken nang nangrona ken ka. Iti pamilya nga isu o Dios adda kadakwada ken kastamet dagiti pagsapulanda ket sapay ko mauapo ta bendisyon am amin dagitoy. Ken kastamet no kasano ing kamagpagyamanan nam amin dagitoy dagiti anak mo met nga sumangbay ken simmangbayan iti aldaw o Dios iti panagkasangay da ken aldaw iti kalaysada dagitoy apo dakalaunay tingkam panagyaman ta iti maysa manen nga tawen iti lasod iti maysa nga tawen nga isut panangalalwad mo kadakwada insalakan mo apo iti amin nga pagpegad ket itangal daw ken itatanga Domingo ket madanon manen iti dayta nga panagkasangay wenno aldaw iti kalaysada. Isu nga daw dawaten mi iti pamateg mo bayat o Dios iti baro nga tawen baro nga biag nga indamanen daldalya saten sika iti maadda wenno iti mangparag-o mangparagsak iti bibiyagda. Kastamit mo apo gyaman kami kan ka gapo taado dagiti saksakitan iti bagbagimi ket kan kanayon nga dakalaeng amang ibabaet tapnon papigsaem palaingem paimbagem am amin dagitoy tapnon itingkam panagarukbab ket adda o Dios kired sa lunat tadaytoy iti may paaymi anang nangruna o apo bayat iti ingkam panagbibiyag iti daytoy nga lubong pagyamanan nila unay dagitoy o aming ama. Numan pay adupay dagiti kakabsat mi nga dada kadagiti ospital
At dadaw o Diyos kadagiti ikamen, itinda panagagin inana, gapu o Diyos, taadda nga rod, saksakiten iti pagpagidakit daw dawaten mi. Wenokid daw mi, iti dayta nga man nakabalin, adakulap mo ket sapay kumatay pataw mo, wenokul dingem dagitoy nga anak mo, tapno niti kasta, mawayawayaan dakin sakit, ket addanto kired sa lunat, ken agsublinto apo, iti sa lunat da. Daw-dawaten mi, o apo, nga saan laeng, dagito nga banbanag, tingkam panagyamanan, taadu pay o apo, itingkam pagyamanan, dagkas kuma, dagiti anak mo, nga nadaan o apo, iti pagsapulan, kas kuma, dagiti anak mo, nga pimasarda, kadagiti examination, kas kuma, dagiti anak mo, apo, nga simmangbay, kada kami, ti daytoy ngagsapa, tapnon, ingkam yaglangin-langen, dagiti anak mo nga inikam iti gundaway, agyaman kami laun-unay ken kastamat no kasano itingkam panagyaman kiddaw mi nga daytoy nga iglesiam iti tunggal pamilya ket sapay kumao apo tamadda ka kadagiti mangibabaet kada kami madda ka kadagiti kaungan iti puspuso mi tapnon iturong na kami o Dios iti pagsayaatan mi. Amin o apo, nga anak mo, nga isot inaramat mo, iti daytoy ngagsapa, mga waragawag, iti nasantuan, nga sasaom, ket bendisyonam, kan kastamat, dagiti nagdingdingeg. Pagyamanan mi, gapot adamay maysa nga iglesia, nga isot pagtaingan mi, nga iso o apo, iti nangipaay ng parag-o, ken nang parang ay ti pamati mi, isungadda kami amin iti daytoy akan ito. Ikarkararag mi, amin o apo, nga iso, mangipangpangulo iti iglesia mi. Amin nga obispo mi, nang nangruna dagiti talo nga barbarong obispo mi. Itinda pa nagtugaw, into numay, nga Enero, ket sape ko ma, tas sika o apo iti mangiturong, mangipaay kadakwada iti talugadeng iti panangipangulo tapnon iti kasta iti nyaman ipaaramid mo iti pagrangayan iti iglesia mi ket maaramid to babaen tasikalaeng o apo iti mangiturturong dawaten mi amin dagitoy o apo nga daan ng nama ken addaan o Dios iti pamati itinagan ni Jesus. Amen. Tumakder tayo amin kakabsat. Awanda ka, Anak ni Diyos ng balinalasag. Ken ka, Jesus, maited dayaw ken dayak agdayaw toy ken kuana agdayaw toy ken kuana agdayaw toy ken Kristo. Kakabsat ko ken ayayate kidaw unay intayo nga rod lak amen ken awaten iti nananay nga bendisyon iti Dios nga isut ama tayo
Iti ayat, dungo ken panangisalakan ni Kristo nga apo tayo. Kastamet iti panangliliwa, ken iti kaadda nga kankanayon, iti nasantuan nga Espiritu na, isukuma iti maadda kada tayo, ita, ken iti agnanayon nga wan inggana. Amen. Every